Le flux des mots dévale, déboule, cascade, furieusement exalté, sans retenue. L'esprit swing et souffle dans l'espace encombré, pollué par les millions de pensées mornes et poisseuses. Balance sa prose dans l'air flappy, tel un saxe, son chorus idoine dans les cœurs anéantis par les peines et contrariétés de la vie. Le leitmotiv patraque surmonte ses déconvenues et fait péter les bribes de mouilles exaspérantes. Le phrasé débride, avec la fougue que les notes sur le clavier de Monk ou dans le cornet de l'oiseau Parker. Parfois il fait une pause, se coule dans la torpeur bluesy, s'envoie quelques goulées d'un jaja plus câlin, aux nuances éthérées et feelings féeriques. La dope des sentiments volute alors dans l'air et s'éparpille en escarbilles de mots et d'arcanes réfractaires. Puis, le jeu se joue de la lumière et laisse sourdre son jus sur la portée poignante des amours débraillés. Mêmes émotions, angoisses et compassions, partage dans la profonde détresse des hommes. Nashua, Lowell, Pawtucket, la voix crispée grêlée de tourments et d'embûches, les nuits troubles et sinistres, les ricanements des spectres, les frôlements perfides et pétrifiants des créatures de l'ombre, et le long, terrible, inexorable calvaire d'un petit être aux bravoures et bontés exemplaires, vision et mort de Gérard, l'enfant martyr, avec son visage pur et tranquille, son air mélancolique, et le petit linceul doux et pitoyable de ses cheveux qui retombaient sur son front. Le frère aîné, kidnappé par les anges, pauvre Tilou, son corps enfoui à jamais dans la tristesse froide et torturée de Lowell. Et puis Pa, et puis Ma, et Tinine, leur cœur salement noué, prostrés devant la terre ouverte, craquelés, poussière mortuaire épandue sur leurs larmes profondément catholiques, en ce si triste jour de juillet 1926. Lourd fardeau solidement amarré aux chiches joies de l'enfance, secouer le joug de l'affliction et de la culpabilité, échapper au curé, prononce apocalyptique, leurs attitudes austères et leur bourrage de mou, enfoncer son cœur meurtri et mortifié dans le brasé éblouissant de la fiction, cultiver quelques riffs littéraires et bâtir l'œuvre qui fera galvaniser les foules au rythme de sa prosodie bop spontanée. Encore à tout berzingue se peinter d'horizons et de contrées louftingues, brûler le dur, traverser l'océan, se baffrer de sensations et de visions, puis regagner le Havre, poser son sac à terre dans le pinceau familial, ou se refaire une santé, se requinquer la fiole pour faire diluer le poison, faire saillir, jaillir, l'émotion pure à chaque nouveau jet de doigts sur le clavier à cordes. Le rêve, toujours bien amerloc, rivé au basque, résistant aux agressions de l'asphalte, des fascinations troublantes, des pitures impudentes, des shrapnels de shit et d'enfête, des revers de chamaille avec la sueur des rues et la crasse des clandés, se fondre dans le mouleringue, nippé de neuf, rasé de frais, empaqueté dans la défroque adopte pour épouser la blonde et lui faire une nichée de gentils chiards, futur bon citoyen de la grande Amérique. Déboussolé, entre le miel du ciel et le fiel de la terre,
désemparé entre amour et péché, tiraillé entre l'ombre radine et la lumière radieuse, entre un petit bonheur branque et la fougueuse passion qui fulgure et foudroie, entre Mémère et Haleine, entre Maggi et Tristessa, entre Caroline et Nil. Toujours le cœur entre deux fièvres, sentiments et ferveurs, qui font flipper l'ego et brouiller les pensées. Toujours plus lourd et déplumé, l'oiseau loser galère à s'envoler. Il en bat avec Claudic sur le tarmac, souffle, grinche, s'énerve, claviote, pleure, sue sang et cognac pour décoller son gros cul au canut déjanté. Et les cris après ça, le fluide flux enjoué des mots, l'incandescente libération inhalée à toute pompe, le fécond négoce avec l'infalsifiable beauté du monde, l'invulnérable écho des visions passées, présentes ou à venir, toujours aussi puissant, pénétrant, époustouflant, subjugant, un nul autre semblable, l'impro magnifique, tel un shoot de lumière, exalte et transporte plus loin, toujours plus loin, hors les champs de torpeur et de macération des ternes sphères littéraires. Je mords, bleu, je griffe, rouge, en compagnie des ex-méta-pro-anti-néo, les traumaticity Zoulous Pontex nager dans le fleuve rouge, un coussinet de plastique fixé au bedon. Dans un immeuble sur Canary Wharf se tenait un sommet de sommité envisageant la réparation obligatoire des tétraplégiques en vue de les transformer en bombes roulantes. Soleil sanguinolent dans la brume du labour. Les six cons citoyens consommateurs sont en manque. Ils ont droit à une seule demi-douzaine de nouveautés. Console, DVD, iPod, écran totalement plat, encéphalique de Saint-Louis, HDI à relais. Dans un bar de Riyad, un bar topless de Riyad, la belle Miss Ouri raconte au pasteur Lee les derniers entolages, les contre-inattendues opérations du bataillon de charme, les spam fex de Clémence Foufoune et Démence Doudoune. Cosmic Galata se fait attacher à la table de mixage. On lui injecte dans les oreilles des sonneries de bombarde et des hurlements de cornemuse. C'est pire que Cannibal Corpse. Ça coule et c'est bleu dans les sables vermillons. Les lyric writers s'obstinent. Les concours éliminatoires sont organisés dans les caves. L'air se densifie. Plomb, amiante, mercure, radiation, ozone en liberté. Noces de sang. C'est difficile de faire frire du cheval mort dans la graisse de moteur. La victoire en grésillant nous ouvre les carrières.
des nains courent derrière leur cerceau.